Бастакы да выпуск, иккис да выпуск, үһүс да выпуск, онтон биһиги кэннибитинээҕи выпуск, выпусктар даҕаны барыта сүрдээх үчүгэй баҕайы талааннаах баҕайы оҕолору мунньахтар. Ити эмиэ биир тренер биир сүрүн үлэтэ буолар. Оннук мунньубут уолаттарыттан бу барыттан результаттарынан билэҕит, ото бу биһиги кылааспытыгар бу көстөн олорон баннерга биир кылааска 15 спорт маастара, химический спорт маастара дьэ ити үрдээх Аны бу иһигэр буоллаа манна ол Хебеска Россия чемпионнарын биһиги аахпаппыт. Хебеска Союз чемпионнара, аан дойду призера, манна өссө Кубок Союза, Союз чемпионнара. Манна гынан көрдөххө, Союз чемпиона алта Хебеска Союз чемпиона бар. Союз чемпиона ыарахан. Ол быйыл өссө ол биир олимпийскай призер. Бу биир класс, биир класс. Биир выпуск. Онон бу Хаамай интэриэһинэй буоллаҕына Дмитрий Петрович Коркин дьарыга. Холобур, тренер дьарыга барыта биир буолуон сөп буоллаҕына, тустууга үөрэтэр дьоннор дииллэр. Но кини буоллаҕына хас биирдии киһиэхэ туһунан син биир вроде бы барыбытыгар общее задание биэрэр курдук, но ол гынан баран ирдэбилэ хас киһи аайы олох атын атын. Уонна хаамыы интэриэһинэй буолла кини бу үчүгэй тустуук, бу ортоку тустуук, бу мөлтөх тустуук диэн араарбат. Барыбытын тэҥниир. Наһаа чорбойоору гыннаххына эйигин миэстэҕэр туруорар. Холобур, даже маннык боростой буолан барар. Хаттына ити үрдээх педагогичнай туохтан тахтар. Холобур, Союз чемпиона буолан барыттан хата да Союз чемпиона буолбут киһи жетонун анньынан бара сылдьар. Аны Дмитрий Петрович ыраахтан кини чувствуйдаан биллэҕэ дии, бу уол кыратык арбуз кыбынаары гыммыт дии. Ону тохтотор. Ол тохтоторугар буоллаҕына тоҕус уолу маннык кэчигирэччи туруора. Уонна хаамай күүстээх үчүгэй уолаттары таһаҕалыыр схватканы биирдии мүнүүтэ. Үчүгэй уолаттары кытта тэбистэҥэ киирсэҕэ ыйдатыниттэн биирдии мүнүүтэ. Онтон киирэн иһэллэр биирдии биирдии. Онтон бүтэһигэр диэн хаамай киһи тустугун улаханнык аахпат киһи Дьэ да сыыллан соҥуллан сыыҥсыраан буолан кыайтаран тахсаҕа. Ону этэр бу. Хана бу Союз бу чемпиона бу киниэхэ Павловка кыайтарда дии диэн буолар. Иннинэн тэҥнээн эбэр. Аны наһаа эмник дөҥнөөмө диэбит курдук. Аны өйдүүр киһитэ өйдүүр өйдөөмө киһитэ онно мен сразу өйдөөбүтүм. Сөп буолла быһыылаахый. Жетон кэтэн бүтүөххэ диэн буоллаҕа диэн. Уонна буоллаҕына киһи оскуола туһунан киһи төһө баҕарар кэпсээн бара турар. Бу биһиги кылааспытыгар үөрэммит оҕолорбут үрдээх бары киһи төһөннөн сааһыран иһэр даҕаны төһөннөн олоххо уопутуран иһэҕин даҕаны биһиги наһаа үчүгэй кылаастары эбиппит. Уонна төһөннөн сааһыран истэҕинэ бэйэҕин сыаналаһарыҥ ордук улаатан иһэр. Оннук курдук буолар. Оттон бу Александра Семеновна буоллаҕына биһигини наар хороҕор замечаниены ылыаххын баҕараҕын этэ. Ким замечание биэрбит кырдьаҕалыы быһыылаах. Иннин замечание биэрэргэ хаатар Александра Семеновна замечание биэрбэт. Э? Оннук. Онон биһиги олорон хаас ортолоох ыччаммыт диэхпитин наада. Онон инники өттүгэр биһиги эмиэ манна хайыаҕыҥ, бэйэ-бэйэбитин поддержкалаһыы диэҕиҥ, төһө кыалларынан элбэхтик көрсүөҕүҥ. Киһи элбэхтик көрүстэҕинэ оччоно билигин онтон атын биһиэхэ туохтан наадата ол. Бары үлэҕэ умса түһэн хаалбыт дьоннор эбиппит даҕаны саас аты саас онон хайыаҕыҥ өссө маннык билсиибитин көрсүүбүтүн күүһүрдүөҕүҥ. Оннуттан бу холобур боппуруостарын эһиги биэрэргит буоллар бу Петр Павловиһын боппуруос биэрэргит буоллар киһини халайан биэриибит. Махайдары наһаа аһыллыахпын баҕардым. Саша, тренажердар тустарынан аҕыйах тыл Эти тренажердар эмиэ сүрдээх дьиктилэр. Бэйэбит мас тренажер оҥортубут. От ити баарын эппит уонна ити күрүөннүнэн тахсан иһэн кини упражнениялары токуйдур. Ханнык приемҥа бу күрүөннүнэн тахсыыта туһалыан эбит. Хайдах атахха киириитин, төбөтө хайдах үөһэ буолар дуу, сиһэ ортоку дуу, таҕаһааллара дуу, атаҕа хайдах буолуохтааҕын иһин барытын ол күрүөннүнэн тахсан иһэн Дмитрий Петрович ону барытын толкуйдаан уже хаҥана айан тахсар. Ол курдук кини тренажердара барыта холобур ити корпус диэн этэ диэн. Итиннэ хас быччыҥыҥ аайы дьэ туоҕуҥ барыта тахсар. Аны фамилияҕын хоруйуом диэтэххэ холобур Уйбанов диэни мин үйэм тухары хоруйуом буолааны, потому что кыайбаккын элбэҕэр. Но ону хоруйар уолаттары оҥортообута. Холобур аҥаар илиитинэн тардынар Петя Платонов этэргэ уончата аҥаар илиитинэн тардар, икки өттүнэн. Холобур итинник туохтара кини бу маннык эрийээһини ити ханнык приемҥа ханнык быччыҥ күүскэ үлэлиэҕин кини онон ыалта оҥорор. Оннооҕор маннык чөҥөчөктөр үрдүлэрин истэнэ дьэкидик ити ити үрдээх сложнай тэҥэ суох чөҥөчөктөр онно манна уурталыы. Дьэ онон тохтоо түспэккэҕин эрээри ыстаҥалыахтаах. Эргийэ кэлиэхтээх. Итинник холобур ити иэрдиэн өҥө хаамааһын аны мастар манна хамсыы туралларынан оннук ааһыахтаах. Ону холобур ити туохтар ниндзялар ииннэр оннук дьарыктанар. Туох да атын буолуохта Петровскийын оннук. Биһиги дьиҥинэн буоллаҕына бу олохпутугар ситиһэри ситиһэн, куоттарары куоттаран эҥин ыраас туохтарга барытыгар киирэн ааспыт дьон. Ол иһин бу Коркин школатын үөрэммиппит биһиэхэ сүрдээх улахан туһалаах тоҕо диэтэххэ оннооҕор бу олоҕу тулуйарга үөрэппитэ. Холобур, ити баарын бу Сэмэн кэпсээбитэ Олимпийскай оонньууга хайда эрэйдээбитэ. Холобур, атын атын школаҕа, Коркин школатын барбатаҕым эбит буолла митини тулуйбат. Балтараа ый 10 киилэни түһэрэн бара сылдьаҕын. Ыйааһыҥҥын быраҕама. Аччыккын Балтараа ый быһа аччык ыйдаах. 12 киилэн Олимпийскай оонньууга түһэр. Ону таһынан буолла күн аайы 4 тренердэн хотя бы 2-3 киһи кэлэн күн аайы аа уйбана бен туох ханаары хайыгын эн иһин бир олимпиада барбаккын күн аайы кэлэн эйин долбигин Аны дьарыкка ким трампалыы сатыыр, ким хайыы сатыыр, ол барыта бар. Ону как мужики мы не говорим. Но бу билигин история хааллын диэн бу мин этэбин. Онно холобур тренердээҕим эбитэ буоллар, авторитеттаах тренердээҕим эбитэ буоллар, онно да бу Уйбанов 200% кини барар бырааптаах, Ол күн Олимпиадаҕа барыахтаах. Суох, кинини туоратыахха диэн. Ол туоратааһыҥҥа миигин били истощениеҕа ыытаар. Бу схватканы, прикидканы көһөрөн иһиэххэ диэн. Онон эрэ кыайар кыахтаах. Уонна тренердэри бүтүннүүлэрэ. Тренердэринэн миигин психологическай давление оҥорор. Ону таһынан бу Айдин Ибрагимов диэн киһи бу 40 киһини күн аайы Стайкыттан Минскэйгэ дылы илдьэн киэһэ аайы рестораннатар. Киэһэ аайы рестораннатар. Атыылаһар бу дьоннор бары тренердэр. Өссө баралларыгар бу үстүү тыһыынчаны, кому 5000-ны таксига диэн карманный хочу таксинан барар диэн. Кумааҕы күпүүрэ хаччыны 105 тыһыынчалааҕынан, 105 соккуобайдааҕынан купюраны аан бастаан Алустаҕа Олимпийскай сборбутугар сылдьан бастакы сборга онно көрбүтүм мин. Роман Дмитриевпин таһырдьа сынньана олордохпутуна икки Кавказ уолаттар солидный баай эдэр баай уолаттар кэллилэр. Онтон Айдын Ибрагимов тахсан кэллэ. Блестящай көстүүмнээх, биһи буоллаҕына олорор. Онно тахсан кэлбиттэрэ Айдын Ибрагимов тахсан кэлбит анараа уол төһүүрэн кэллэ маннык гыннылар. Онтон тугу эрэ кэпсэтэллэр биһи маны ирээнэ таһааран икки пачка купюраны аҕалан биэрдэ. Ону кини не билэр. Биһиги маны көрө олорбутун билэр. Не билэр маннык күннэн да. Ону ылан сырайга бырахта. Хаччылары ыһыллаҥалла уу хаччылаҕын. Аа биһи хараҕын олох маннык бараҕанна да. Аан бастаан көрөөччү маннык элбэх хаччыны. Ол аата А он это через 2 часа всю сумму принесите. Дуу, китиччэ бахаччыны ханныгыра буллахтар. Үйэха үйэбитигэр да көрбөтөххө. Этинник психологическое давлениелар оҥорооһуннара иҥин Холобур, били Олимпиада барар массыынабын атыылаабытым. Жигулибын атыылыыбын. Тренербэр биэрэбин ол Суриковка. Бу тренердэрэ ахат кэпсэт кинилэригиттэн диэн. Хайдартым. Кини буолла Ява мотоцикллаата, онтун атыылаабыт. Дьэ, эн харчылааххын ханан айаннаатахпыт дии. Сбор хаҕаланна, неделя ааста, Петя ыйытар Петя, бииргэ тустайдым диибит тренер. Ну что, как дела? Саня, деньги кончились. Бүттэ, онон бүттэ ол кэпсэтиибит диэн. Харчы не Харчы не Но самое страшное буоллаҕына, онно туох дьэ прикидканы барытын кыайдыбыт, оннук буолла, онтон дьэ формалааһына. Формабытын ыла бардыбыт. Онно буоллаҕына миигин ыҥырдылар. Иванов. Хастаан этиллэрбит. Онтон туран буолла дьэ испииһэги көрбүтүм, онно Москванан утверждайдаммыт испииһэк. Уже баар эбит. Ол үрдүнэн миигин давили. Иванов форма ыллым. Ылан баран кэлэн китимэ дииллэр. Формаан кэтимэ. Еще неизвестно. Хастар быһаарыллар. Ээ, баран. Ужин буолла киэһэ олимпийская форма кэтэн баран ужин пить. Ээ, дьэ, залга столовойга киирбитим. Просто хаста көрүҥмүн атлеттер, штангистер, мужчиниктер иҥин. Бары да оо ыстаһына түстүлэр. Эриллэн кэлэ-кэлэ тоҕо кэттиҥ? Я на олимпийский. Онто хоннук буолла. Сөп. Уоннаттан